Martin Käos, väga võitluslik mäng täna, väga mõlemapoolsete võimalustega. 1-1 viik, on see õiglane tulemus? Nagu me läksime nii ilja juhtima, siis ütleme, väga valus oli nagu kaotada need kaks punkti. Et ma arvan, nagu, et üldiselt oli jah, väga võrdne mäng, et eks võibolla nagu Kalju, eks võibolla hoidis natuke rohkem palli, aga ega nad nagu me suutsime sellemas hästi kaitsta ja ega nad väga ohtlikud nagu olnud, et meil oli, ma arvan, võimalusi päris palli, et oleksin tegelikult 3-4 ka lüüa nagu jälpäeval, aga eks see on sama nagu selline mäng Leegioni vastu, et see viimane nagu täppe piide panema, et selle peale nagu peame veel töötama selle nimel. Suures plaanis, kas võib öelda, et ikkagi teie üks selle hooaja paremaid mänge? Et teil rünnak jooksis täna ikka väga hästi tegelikult, nagu sa ise ka ütlesid, võimalusi oli päris palju. Jah, ma olen nõus, jah. Eks neid häid mänge meil on no, veel olnud, aga jah, ütleme, võibolla tõesti saab nagu ühe sõrmade nagu peal lugeda seda. Et jah, ma arvan, täna oli nagu tõesti väga hea mäng ja kahju, tõesti nagu südames kahju, et me ei saanud täna seda 3 punkti, aga ma arvan, et me nagu võime siin pea püsti ära minna, et me tõesti nagu mängisime hästi ja ma arvan, et fännid ka, kes seal kodus telekas vaatasid, arvas, et need, kes oli ikka täna siin kohal üksikud, et ma arvan, et nad on kindlasti uhked, kuidas me mängisime esinesime täna. See kolmese liiniga mängimine tundub, et annab nagu meeskonnal sellist mängulusti natukene juurde, et veidikene võib-olla vabamad käed rünnakul ja nii edasi. See tundub, et mõjub hästi teile kuidagi. Jah, eks ikka see kolmene tekitab taga sellise väikse söödu liini veel, et kui nad tulevad kõrgelt pressima, siis nagu on võimalus nagu välja mängida, et tegelikult nagu ka Levad ja kasutab seda, et nagu me näeme. Ja tõesti meile nagu sobib see, et aga jah, see on tõesti veel nagu algfaasis meil, et vajame veel lihvida seda, et me oleme nüüd noh, cirka võibolla nädalaega saanud harjutada, et ei, see läheb iga päeva paremaks ja tõesti me oleme tõesti, me usume sellesse formatsiooni ja sellesse mängustiil, nii et ma arvan, et siit võib veel nagu meil väga hästi minna edasi. Leegioniga eelmises voorus punkt käes nüüd ka, kuidas teil seal tabeli keskel on, nagu, et kipuvad teised natuke eest ära minema, aga mõnes mõttes võtab mingit pinged nagu maha ka jälle või? No ja eks ma arvan, et põhiline on selle Leegioni Kaljuga see, et nagu et nad nagu kaugemale ei läheks, et nagu sellest me saime nagu hoiduda, et eks kindlasti, ma ei tea, see tabelist läheb pooleks ka selle lõpupoole, et aga noh, ega me ei mõtle selle peale praegu, et eks tagant nagu ingatakse kuklasse küll, me teame, Viljandi võitsi ka ju vilja, aga me tegelikult selle otsalt ei muret selle peale, et mäng on veel kõvasti ja vaatame, mis tuleb. Aitäh sulle!